Tahukah kamu ini adalah pengelasan beda material? Ini disebut pengelasan gesek atau friction welding. Umumnya digunakan dalam industri pesawat dan otomotif. Ketika dua permukaan digesek dengan tekanan, akan menghasilkan panas yang melembutkan material dan menyatukannya tanpa meleleh. Hasil lasnya lebih kuat dengan sifat mekanik yang sangat baik. Ini memungkinkan untuk menggabungkan material yang secara tradisional sulit diikat, seperti logam dengan keramik atau logam dengan aluminium.